Aquí estamos en la inauguración de la tienda Canary Rockers, nueva tienda de ropa de rock and roll en Las Palmas de Gran Canaria. Esta es de aquí, la tengo yo también. Con bordados. Muy buena. Para todas las edades. Y todos los gustos y estilos. Bordado. Perdón. Esta la tengo yo. También. Un montón de tipos de camisetas.
para diferentes estilos. Y unos buenos probadores, que es lo que nos gusta al ver una tienda, podernoslo probar para llevarnos un montón de cosas y bien a gusto.